Kama lah ka batenggang, pitih labiah ah. Balanjo bulan ko ndak ado doh. Kanciang lai ko ah. Kama lah ka baka, Bang. Pinjam ka urang. Kasian ka pitih. Apolai zaman kini ka minjam pitih ka urang payah, Bang. Ai. Ai, Bang, Bang, Bang. Melo, melo. Yo, duduak itu lah. Solah, solah. Ah, nak badatang lah, Bang. Ha. Apo kan jadi pitih kan, kan? Kasian, betul lah. Iyo, kan. Ado pinjam aja nyo. Ado kali tu jadi. Kamu pandai. Ha, ado ide se, Bang. Ini kan musim caleg, Bang. Ah, yo, yo. Musim caleg, Bang, ko. Ha. Kito pai ka masajik. Ko di pai kini ko. Kito cari masajik ko. Kini ko. Yo. Suruah banyak. Kito suruah mancaleg kini ko. Kini ko suruah. Eh, ko caro e, Bang. Lah basuo lanjin dek awak. Untuak tim sukses, awak sabagai tim sukses. Oke. Kito cari lah. Lanjin ko biaso di kadai-kadai duduak, Bang. Tadi kato. Ini nah. Ah, awak lah tanang kayak tu. Santai je gaya macam tu. Tanang je gaya macam tu. Assalamualaikum, Mak. Ah, siko, Mak, yo, ni sanang, Mak. Awak lah lamo je, Mak, Mak. Duduak lah, lo. Yo. Oh, bayang ni, Mak, yo. Teh susu lah, awak, yo, tadi, yo. Di ma? Bali di Laut, Pak. Oh, iyo, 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 iyo. Di ma, di ma ni, Pak? Ndak ado, Mak, awak kami jalan-jalan, baduo, Mak, yo, Pak. Ado kaba ka, Mak? Ado, Pak. Ado, Pak. Ini kan di kampuang awak, Mak. Kin sabanta kan urang mancalon buliah lagi, Pak. Jadi, nak awak taksi, Mak. Yo, yo. Ndak ado nan lain nampak tu ado. Amak nan ka awak maju, Mak, ti, Mak. Yo, yo, maju bana. Yo. Ndak ado nan lain, Mak. Amak lah cocok jadi pemimpin, pemimpin nagari ko. Apo kati? Iyo. Ado nan lamo, Mak, di nagari ko, Mak. Ayo, ayo, Mak, memang batua. Ndak ado nan lain. Partamo nah tu. Amak ko lah kenal urang taruih. Ah, batua. Nan kaduo, kalau untuak di kampuang ko, raso suduik-suduik kampuang ko tahu Mak saruih nak. Ah. Silsilah satu je. Ah, silsilah tantu saruih. Ndak, memang pasti bana ko lah pas bana pilihan kito. Jadi, Mak. Bisa lah tu. Wih, bisa bana lah ini. Aduh. Dia nak basanjang baju dia lai. Ah, ni oto tu no. Oh, Mak lai. Berarti. Angkau tu. Ade awak tengah aja. Mambawa tu awak, tukar, Mak. Ini butuh dana tu, Bang. Ah, kan itulah, itu sabananyo ko, Mak. Amak kini ko duduak rumah, eh. Ha. Pado-pado kini amak, Mak, santai di lapau. Badminton. Awak ko main saruih, Mak. Oh, iyo, batua bana. Ah. Nanti awak batua, eh. Ah, awak maju saruih. Sampai ka KPU, sampai ka daftar saruih tu, ah. Beko, Mak, tingga sanang, tingga, Mak. Tingga mandanga, namo Mak kalua nomor urut 2. Apo kati? Mak Lanjin. Ah, Mak Lanjin nomor urut 2. Nomor 2. Nomor urut 2, Mak, bah. 2. Ah. Iyo. Bara tu biaya tu? Ah, patamo. Kalau patamo ko, Mak. Iyo. Agiah 5 juta lo. Juta tu lah, sudah spanduk tu. Oh, itu singgo apo tu, Mak? Singgo stiker stempel apo tu? Kiro tu masuak gambar tu. Spanduk, spanduk tu ko. Namo lah tu, namo lah tu, gambar tu kan. Itu tahap kaduo. Ah, kalau untuak spanduk, spanduk padang di jalan, tu untuak tahap nomor 2 ko tu. Bia ambiak piti lu. Ah, ade. Ade, Mak, ade, Mak, ade, Mak. Di, tunggu siko. Ade, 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 ade. Oh, ka ma anjiang tu, kan? Lamo yo. Itu yo, dah. Lamo ni bagai, Mak. Wah, piti tu. Ah, kalau minta piti tu. Oh, 5 juta ko, Mak? Ah, jadi, Mak. Yo, bagarak lah, lai. Ko apo lu ko, Mak? Ah, yo. Ah, kami bawa lu ko, Mak, deh. Ah, jadi. Ko babaa ko, kami hubungi, Mak, deh. Ah, jadi aman tu. Nak minum, nak wih tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Abih ni lah, preman baduo tu, ah. Dia nak kena kicuah dengan kau. Lah 6 juta pitih ni tu mah. Bagarak capek tu mah. Amanah preman tu, kecek eh, awak dah tamu eh, tinggi koko. Ni tibo eh. Dia seh, preman tu ni. Wah, lah panek nanti, bah. Ah, ko mamak, eh? Kalian baik mana? Ko, ba proses itu? Proses nan apo tu, alah lancar, ya. Lah salasai kami, ya, kena. Iyo, lah lancar. Nomor bara di sini? Pikir lah basah. Urutan mak nomor 1. Ah, untuang ko mak, bungo ka jadi putiah tu, ya. Wah. Insyaallah, Pak. Amak pasti tapiliah. Berarti, Mak? Lolos, lolos. Lolos. Saingan awak kana-kana, ya, Mak? Lama, lama, lama. Ah, tapi yo, Mak. Alai. Kurang, kurang. Piti je lai. Yo. Kurang, eh. Jadi, kurang, kurang. Ah, manunggu apa, sampai bisuak dulu. Sampai bisuak? Ah, ditamuan kadang-kadang dulu. Ah, jadi, jadi. Jadi, ko indak kayu nan tapiak. Ah, yo tu, Mak. Awak semangat, Mak. Pade. Pade nomor 1, Mak. Di lakang awak, Mak. Yo. Ah, tu di lakang, awak sokong, Mak. Itu, ah, temuan dia. Ah, di, di, di. Ayolah, Mak. Awak ka pulang dulu, ah. Deh. Kumaha, Mak, Rai? Rai. Ah. Korek ko dang, ah. Baa? Tanah ko ndak ado asie ampek doh. Palak ko. Lai, Bak. Caliak lah. Cubadak mak awak ado buang, cubadak ado buang. Ambiak sajak di tanah mah dulu, sajak sagadang itu sampai kini nyo. Ndak ado carito dijua tanah ko lai. Tanah ko tapi jalan ang, eh? Iyo, tapi jalan nak, tanah apo nan ka bajua, tapi jalan tampek anak padusi nan banyak, kan, nan ka bajua-jua, eh, sadoe, Mak. Waden ka mancalon wali nagari, tantu diangkok. Satu den kini ko. Itu pitih patang palak nan di ateh tu, tapi lah bajua lo. Tu iko tapi jalan ko bajua lo, ko anak. Lah cukuik 5 juta pitih do, banyak pitih dang. Ko batambah lah pitih ciek lai. Tambah lai, tanah ko jua lai. Ado ni, ado yo dek urang lai. Ado kalau tanah ko yo mamana dek mak, nan sakali kini mamana dek mak, anak padusi nan banyak, Mak, mangarati, Mak. Indak kayu jan dikapiang den. Sado ka bajua tu barali pado mak butuh pitih. Cubolah sabuik ka den barali mak butuh pitih. Kecek-kecek lah tu ah, 15 juta gai. Ado pitih 15 juta? Di ma ado pitih 15 juta? Iko je tanah ko bajua-jua, mamana den sakali kini mamana. Jua lah ka si Purin lai. Takabun ko ni, Mak. Sado ka bajua, cari pitih sampai lain dulu. Ado ndak butuh lai. Macam lawan rai lah. Ado tanah ko ndak bisa manjua doh, kecek den. Anak padusi nan banyak, kecek den. Tagantuang kayak cubadak ko lai lah, kabun den. Oh, ndak bisa lah. Ni kok den bunuah kini, eh? Oh, oh. Kok den bunuah kini. Masalah tanah bajua-jua, sado anak padusi nan banyak, kecek den. Pikialah. Pitih lah sabana 15 juta, 5 juta. Tahu den, bukan tanah ko ndak bisa digadai-gadai, no. Den tahu, no. Pai den kena. Cari pitih nan lain. Nan harato nan ado nan nampak den ko. Nan lain nan nampak den harato, no. Iko tanah anak padusi nan banyak, den ngari jua. Wah, baa ko, Mak? Ndak ado kingkir pun, Mak, ah. Lah lamo ko barang cigok mungkin, ah. Ih, kicuah juo ndak? Ndak ado pitih patang labiah. Iyo, pitih cenai ko kan minta, ah. Hah? Mano dia? Nah. Ah, lain mas ko, eh. Salah, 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 Mak. Nah. Sia mulus ka lah, nah. Mulus. Nah, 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 kena minta, Mak. Baru Bang Eliang, Mak. Ado pitih lai doh. Ah, ndak buliah doh, manjua tanah tapi jalan tu doh. Oh. Cubo lai pitih lah masuak 5 juta, Pak. Baa caro itu lai? Alah, pitih saketek ko tangguang, Mak. Pitih 5 juta lah masuak, Pak. Yo, tambah kan sajo pitih nan. Tambah saketek lai, tambah mulus, eh. Pas panduk, samo, Pak. Bagus pikir aku. Manangguang, Pak. Manangguang. Yo, tambah kan sajo pitih nan tu lai. Iyo.